Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg zoo sab ntau lub sij hawm no kuv tuaj tau xaiv muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm rov qab los ntsib peb rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus txhua hnub no hab. Ces hnub no kuj yog ib hnub tshab kws yog hnub 28 lub 12 hlis xyoo 2025 lawm no. Ces ze ze dhau nyob kig nyob neeg mus no ces yog 2026 lawm. Ces zoo sab ntau lub sij hawm no kuv tuaj tau xaiv muaj caij muaj nyoog rov qab los tham xov xwm tej kev tu sab xws li nyob rau ntawm Malina tab tom tu sab nyuaj sab kawg nkaus. Kuj tsis paub tas yuav ua zaaj twg es txhaj li zoo. Malina kuj tau faj tau ib cov lus tuaj tso rau saum Facebook has tas thov ib tsoom Moob thoob plaws lub qab ntuj no paab xaav saib yuav ua li caag txhaj li zoo no na. Vim nyob rau ntawm Malina tus tswv no mas yog tswv Moob Nyab Laj no na. Hab lub sij hawm kws ob tug sib nrauj ntawd no mas ob tug tus nyuam no muab tso rau hauv nruab ntxaab, ces tus nyuam hlub no mas nws phua dlua hlwb lawm ces nws yeej tsis tshua txwm pua no na. Ces Malina kuj tseeb ob tug miv nyuam no lug tu tab sis thaum, vim Malina txawj khwv nyaj zog no na, txawj khwv nyaj no zog no ces Malina kuj tseeb ob tug nyuam lug tu. Ces ib zaug no tus tswv kuj coj tus yau lawm, tus tswv tsis yeem, tus tswv kuj coj tus yau lawm tshuav tus hlub, vim tus hlub no mas nws tsis tshua txwm pua no ces tus tswv kuj pheej kom tus hlub no nyag nyaj xaa rov qab mus rau tus tswv nyob rau Nyab Laj teb. Ces qhov no kuj yog ib qho kev kws tu sab kawg nkaus nyob rau ntawm ib tug neeg lossis ib tug nam tsev kws tsis muaj txiv zoo li no no mas yog qhov kev tu sab tshaaj plawg no. Ces kuv yuav muab Malina cov lug tso rua ib saab no rua peb noog ua ke nyob rua lub sij hawm no moog hab. Txawm cov phooj ywg mej ho tuaj pum los txhob xaav li caag, xws li txawm Malina tuaj pum los txhob xaav li caag hab. Qhov no ces kuj yog ib qho kev tu sab ntsug koj tu sab kws koj tus tub tsis ntsug koj nyob lawm no, qhov no ces yog ib qho kev kws nyuaj sab nyob rua huv koj lub neej no. Ces caw cov phooj ywg ntsug cov nam cov txiv tsoom saib txhua leej txhua tus peb mus noog Malina cov lug kws nyob tom qaab no tau na. Nyob zoo, daim video no es kuv xav hais rau nej ib tsoom Hmoob thoob plaws ntiaj teb os. Kuv xav hais rau nej tias yog tias thaum zoo li kuv no lawm, kuv yuav ua txoj hau kev twg no, es nej ib leeg ib qho me tuaj pab rau kuv. Kuv tus qub txiv ces yog yawg Vam Ntxoov Thoj nram Ib Vias tus tub na. Yog Txoov Lauj Thoj thiab Tsav Nruas Thoj lawv nram Ib Vias no. Kuv tus qub txiv ces yog Hmoob Nyab Laj xwb na. Tab sis mas thaum wb sib nrauj ces cov me nyuam ces tso nruab nrab xwb os. Tab sis mas tias cia rau kuv tu, kuv ho txawj khwv zog ces kuv thiaj li txeeb cov me nyuam los tu. Ces tom qab no kuv ob tug me nyuam kuj yuav rov qab mus nrog nws nyob ces nws tsis kam. Nws tso cov kwv tij hais tuaj tias yog kuv them ib tug 150 lab, yog kuv them ob tug yog 300 lab no ces kuv tus txiv thiaj kam yuav kuv ob tug me nyuam rov qab. Yog yuav ces nws xav yuav tus yau lawm, tus hlob ces phua hlwb, phaj tas xub moom phua hlwb ib zaug li no lawm ces nws tsis yuav lawm, yuav mus los ua tsis tau noj, nws tsis kam yuav. Tiam sis kuv hais rau nej tias kuv hlub hlub kuv ob tug me nyuam heev, kuv hais rau nkawd tias kom nkawd nrog kuv nyob no, lwm hnub tsis muaj kuv lawm ces nkawd yuav mus los nkawd mam mus no. Tiam sis mas muaj ib zaug ces kuv tus txiv hais rau kom kuv tus tub hlob es tus es xiam ntawd no yog nws nyiag nyiaj xa mus rau nws no sub ces nws nyiag tau ib lub hlis ces tau 60 lab nyiaj no yog ces kuv los pom ces kuv los hnov nkawd tham lus xov tooj ces kuv muab cov nyiaj kuaj tau rov qab lawm ces kuv tus tub ces nws tsis puv pua lawm na, qhia rau nej os. Tab sis mas kuv xav tias nws twb nrog nrog kuv nyob, nws nim hlub hlub kuv, nws nim pab pab kuv es tu qaib, es cheb vaj cheb tsev, ntxuav lauj kaub tais diav. Es thaum kuv tus tub tau tag sim neej no, kuv sab laj rau cov kwv tij los lawv tsis teb lab ib los tseem ceeb rau kuv. Kuv cov kwv tij neej tsa Hmoob Yaj los lawv kuj tsis tau teb lab ib los tseem ceeb rau kuv. Es kuv tus nus kuv yeej muaj nus thiab kuv niam nkawd thiab, nkawd nyob rau Xeev Khuam ces kuv xav tias deb deb, kuv tus me nyuam es nws tseem yog me nyuam Hmoob Thoj es yog tias kuv tus qub txiv thiab cov kwv tij no yog es lawv kam no ces coj mus rau hauv lawv tsev, coj mus ua dab rau lawv dab, phem zoo los yog lawv, yog Thoj na yom, es no kom lawv kam pab es nyuj tua mus rau nyiaj txiag ces kuv li tuaj tag nrho no. Es tsuas ua tau ib lub ntees rau kuv tus tub xwb no. Tiam sis mas tsis muaj neeg teb tau ib los tseem ceeb rau kuv li os. Tsis muaj neeg hu rau kuv tias teb rau kuv tias kam los tsis kam. Es ntawm no kuv nyob ntawm no ces kuv nyob cov tsev maj phav me me tsis tau muaj tsev nyob. Ces kuv tus tub yawg hais tias kom wb nrhiav lwm lub tsev no. Es kuv xav hais rau nej tias yog txog thaum kuv tus khuj txiv tsis laiv, kuv cov neej tsa los lawv kuj pab tsis tau kuv thiab. Es puas muaj ib pawg ntseeg qhov twg nyob, nyob qhov twg lawv siab ncaj thiab lawv kam txais tos kuv no, yog muaj ces nej pab nej nam rau kuv. Kuv tsis xav muab kuv tus tub coj mus faus dog dig li na. Kuv tsis pom qab ua cas li, kuv hais rau nej tias ua plaub ua ntug yus muaj chaw tawm, yus ua lag ua luam los yus muaj chaw tawm, tiam sis mas kuv tus tub tag sim neej kuv tsis pom qab tawm na. Es kuv thov nej ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no, thov nej pab sab laj hais tias tam sim no kuv muab kuv tus tub tso tom kheem na, coj mus tso tuaj yees rau nram kheem Vias Cas tom Moos Phuv Haus. Es puas muaj lwm lub tshawj twg nyob hauv no hais los yog tias Phav Xam los yog tias tau 52 los qhov twg los kav liam nej kam lav kuv. Es kuv coj kuv tus tub mus tua ib tug nyuj ua ib ntees me ntsis rau kuv tus tub na. Kuv thov nej. Es kuv yog ib tug ntxhais kuv sab laj tsis tawm thiab, kuv yuav mus ua txoj twg li na. Kuv cov neej tsa thiab kuv cov dab laug los nyob deb deb na. Kuv xav tos nej ib los los. Es kuv thov hais mus rau cov kwv tij Hmoob Thoj, nej tsis hlub kuv los kav liam, tab sis thov nej hlub kuv tus me nyuam ib qho me me thiab los. Es nws niam hu hu nej lub npe tuaj kuv, es nws niam tias nws yeej tsis mus ua leej twg xeem li. Kuv dag nws tias kuv yuav mus yuav txiv ua ib xeem na, nws niam quaj quaj, nws niam tias nws tsis xav mus ciav xeem li. Es tseem tshuav Keej tseem nyob, nej tsis xav kuv los nej xav ntawm Keej thiab los. Es nej tsis muab Keej faus nrog, Keej thiaj tsis tau tuag, Keej tseem ua neej nyob, Koob tuag xwb, nej tsis xav kuv ntawm Koob los ntawm kuv los nej xav ntawm Keej mas los. Kuv thov hais rau nej sawv daws, nej pab kuv ib leeg tswv yim los. Es kuv yog ib tug ntxhais, kuv tsis pom qab ua zaj twg los, los yog kuv yog ib tug tub, kuv twb tsis txhawj npaum no li os. Kuv hais rau nej tias qhov kuv ntshaw tshaj plaws ces yog kuv ntshaw ib tug tub, yog ib leeg tub na. Es kuv thov nej sawv daws los, nej pab ib lub tswv yim rau kuv hais tias kuv muaj peb txoj hau kev xaiv na. Yog tag kis kuv cov kwv tij, kuv cov neej tsa lawv teb tsis tau ib lo tseem ceeb rau kuv ces, cov kwv tij Hmoob Thoj los lawv tsis teb ib lo lus tseem ceeb rau kuv ces, kuv xav thov nej, nej pawg ntseeg twb yog pawg siab zoo, nej kam lav kuv no ces kuv mam ua txhua yam thov kom muaj ib qho chaw rau kuv tus tub xwb na. Yog tsis yog kuv tub, yog kuv tus tub, kuv tsis pom qab ua cas li os. Tsis qab siab mus khwv nyiaj, tsis qab siab ua dab tsi li lawm na.